yayi nkhani ndimene ndithu timayimva kwambiri kuti yayi lita uyimbayu amene ndithu ndi chibwenzi cha Vitumbiko Mumba. Ndiye nkhani after yafalafala chonchi yayi limafika tsiku limene muno wake amabwera nkuzayankhapo. Ndiye lero wabwera muno wake Rita akufuna nkhani imene ayilongosole kuti yayi kuti zimachitika chani nanga bwanji kunapezeka pikisha ya ndiye zonse zili mkatimo. Ndiye timumvere kuti alongosola chani pa ma speculations pa ma rumors amene akumvekwa mphekesera zimene zikumvekazo. Okay, guys, ndoyamba yankhula. First of all, I hope you're all okay. I'm fine. So I want to address issue yomwe yachitika, I think the past few days. I think kabadusa maybe I don't know how many days. Yokudzana ndi Mr. Vitumbiko Mumba. Alright? So ndisanamba kugamba nkhani imeneyo. Let me say a few things. Let me clarify a few things. Chintu choyamba, I've never come pa social media kuzanena kuti ndino wachipani chakuto ochana. I don't talk about politics. I'm not into politics. You know me as a musician and that's it. Zinazo I. So let me remind you, I've never come to talk about Zandali. Sinakambi Zandali. Chajuili, sumnandone bondu kusenthana mawu ndi munthu. Olo anthu ayankhule adani. You don't see me responding. And issue yachitika a few days ago. So ndinazisiya guy. But I'm here to talk because ndaona kuti nkhani sibutha. So that's why I'm here to clarify a few things. Kuti muna nkhani khalingati yathe details nkhani iti. Nkaona ndili pano. So, choyamba tsopano ndikambeza chithunzi chomwe munachiona anthu chomwe chinayenda cha ku Blue Elephant. That was Blue Elephant ku Blantyre. Okay. So, chithunzi chimene chija chinatengedwa pa 21 December last year. Yeah? 21 December ku Blue Elephant. Kunali show ya Fizo. It was a birthday show and I was performing in Maimba. And by then, I mean, it's just andani wa Vitumbiko Mumba. Ineyo nandisa kwadziwa. And men nakai never able to remember janaka kuti ndapita ndazinzanga ndapita ku show ndukaimba. We are there. Ali yesa anabwera yekha, ali yesa amapita yekha ku show. Right? He was also there, I think maybe kuzaonera a show or something. And we never even spoke sitting na kulani. So kulimenela. As I'm saying, in time ineyo sizora Vitumbiko anarachuka mina chukira pano, right? So ineyo sukulimeno sizoti so nazindikira because I didn't know him by then. Alright? Pano meji tuzi jajina tuluka. Pamene naono okay. So he was there that day. So I mean why ambisa nkani ya Vitumbiko Mumba. Ndini. Anaona chituzi wachiona chituzi meji and as I'm saying chituzi meji sijapano ndichakalekale. Ndija last year December. Ndari munthu amene wayambisa nkhani iyi anachiona chithunzi ichi and anaganiza zokuti ayambitse nkhani iyi ndikuzachiuza chithunzicho ngati ati umboni. Now amalawi ine ndifuna ndifunse mfunso. Do you think kuti niyo munganene kuti mukutenga chithunzi cha kuchigulugulu ati mumachiuza ngati umboni wa chibwenzi? Chithunzi choti pali anthu ka I don't know anthu ambirimbiri and mukachitenga chithunzi ichi I don't know ngati muli nacho pafupi. Just try and go back to that picture mukachizumule. Mukaone pa kona ya ku left uku pali logo ya It's Only Entertainment which muzoti ndi label ya Fizo ya physics. Now do you think kuti ineyo ngati mundiganizira kuti ati ndupanga chibwenzi chobisa ndi amumba because I know kuti ati ndokwatira. Now ineyo let's say ndatengana ndi chibwenzi chokwatira ati tapita ku bar. Do you think kuti ndani ngatenge photographer aziti jambula akaikepo logo yake? That's a professional photo. Chithunzi cha HD osatiso cha pafoni cha cameraman. Ndeti ine ndi chibwenzi chobisacho ndeti tinapanga haya cameraman kuti ajambule kena kuno azitenga logo yake azika mebacha and iniyo muona kuti you want to use chithunzi major as proof of chibwenzi. I don't think you're being fair. Pamene so that's about that picture and I wanted to clarify what it no and chithunzi imenda nene njala last year koma amene waambisa iziziyo akufuna angojiuza ati ngati umboni which it's not making sense to me. Alright? And nkhani yachiwiri yomwe ndifuna ndikambe pano naona pa ma comments
and zambiri zomwe ziyankhulidwa it's not like kuti sinimaziona, okay? And pamakhani zambiri zomwe zimakambidwa akakasikoyambayi, but as I said, ine sine munthu wokuti mmandiona ndikubwera pano kuzayankha nkhani, koma it's just that this time around I think it's gone a bit far, nkona ndaganiza kuti nkhani iyi ndiyankhule. Alright, nkhani zimakambidwa zambirimbiri. Makomenti anthu mmanazo kuti iyeyu bwanja ayi ndi galimoto imeneyi munthu oti alibe china chochita. Iniyo mmaganiza kuti ineyo mwina ndibe chochita because you don't know what else I do besides music. Ine sine uyimba yekha basi. Ndizo chita zina zomwe ndimapanga munthu. I think anthu omwe amandidziwa bwinobwino they can give umboni kuti maybe that's also the reason why nthawi zina ndimati ndilizi and mukandiona kuti ine ndilizi just know kuti I'm concentrating on my business. I run a business and sizotiso ndiyanyuwani. Business yanga it's been there for a lot of years. I run a number of businesses actually. If you have your phone there, you can search for Serene Aesthetics. I'm a musician, I'm also a beautician, an aesthetician, a certified one. I went to school for this. I run a business. You can search for Serene Aesthetics. That's what I do. I do my permanent makeup as my for the men. Tumapanga treat my scalp, madanzia, wajani. I'm into that. That's what I do. Besides music, so don't just think goody. For the cinema and goody then it doesn't exist. No, by now you should know goody. I don't shows into Zambia by social media. I'm not all over because that's the type of life that I want to live. I'm a very private person. Komano ifona ezokudi abamezili na tumbiyangu kwa kwambili. Mundora mangu kala. Cinema mangu kala for a lot of years now. Yeah. So don't conclude with an debate to Chojira. When I'm not here on Facebook, when I'm Z, just know that I'm doing that business. So you can search for Serene Aesthetics. That's what feeds me, gives me money besides music. Yeah. And I think Antoine, we've done business before, but maybe you didn't know that you're dealing with me. When you go to my business page, yes, Serene Aesthetics, you will see, maybe you've seen that page before, but you didn't know what business in the and I own that business. House of Beauty by Serene Aesthetics, those are my businesses, my personal businesses that I've been running for a lot of years now. But as I said, I'm putting this out there because I just want to clear out what alright? Issue inayomwe ndimafuna ndikambepo ndiya mukunena za Avilumbiko Mumba. I'm going back to the story ya Avilumbiko Mumba. I have a man, okay, and it's not Avilumbiko Mumba ndokwatira ndamva John, and I know that should be true. Ineso, I'm in a relationship, a proper relationship with a normal person, and I don't need to leave my man koka gonandi another person or muntu andale or osatiso muntu andale ka or kabina just another person just to get a car, okay? I don't need to do that. So antu munankula kuti galimoto yomwe naposta ine anagulanda Avilumbiko Mumba. No, I'm here to say that is not true. He did not buy me a car. He is not my man, but I have a man. All right, that I just want to put it out there. And let me just say, Goody, having a man who provides for you doesn't mean Goody nde Goody muntu sungazi bangile zintuweka. Menda nene niso ndini zinuzanga zomani mabanga. But it doesn't mean Goody ngati ndili ndi mamuna wandibangila china chake. Nde Goody nation tujo. Sini ngati ujibanga? No. Antu musiye kumapeleka credit ya azimai kwa azimuna hao. Mtai zambili azimai amatoa mapanga zimzazi kuzugulu, and a lot of women in this country, they are running my business agulu. But antu mafuna kuti muzipeleka credit ya azimai kumapeleka kwa azimuna umwali nao ule ndichifacha mamuna amali nayo. No, it's just a plus. You know, I have a man who is able, and in Esobandek, I'm able. I can do a lot of things by myself. So in our success yanga si gali moroyoka. No, I'm here to say that success yanga is not just limited to a car. As I said, as my older bangas into we have a lot of powerful women, guys.
in this country. I can even give you examples. I look up to Ajina Joyce Bandaja. There are women who are very powerful. Okay? And they also have powerful men besides them. So just because they have that powerful man besides them, I can give you an example of Ndan Chifonia Mpinganjira. She's a very powerful lady on her own. She can do a lot of things, and she also has a very powerful man. But it doesn't mean just because I ndimamuna wajon chija doesn't mean good in paika. She's not able. So don't just think goody I'm depending on a man. I have things that I'm doing. And this one I'm finding I'm going down hammer page on my mama one billy for no my poster into too personal. It was too personal. You were taking it too personal. Menda on every 30 minutes a poster jitunzi janga every 30 minutes kwa ndati madikili loti tsiku lomwe kudaza mveke nkhani nonse ine muidumphire and as I'm saying akaka siko yambaye olo munthu ungoyimba nyimbo ndi ndoyimba wa mamuna ndi kuti anthu moyamba kuyankho koma kumeneko atsikana kuti ndeti ziro kaniko panga zinthu tizikuopa kuti muziyankhula zinthu zambirimbiri msamakhaye ndi moyo umenewo amalawi and makhore ineyo ndingamaposta zinthu ndimaposta kuti ena numuzoneka ngati simalimbikira ayi that is not a good way yoyang'ana zinthu musamayang'ane zinthu ndi maso amenewo no. I did not say that wina aliyese ndosalimbikira. And when I post something sinimaposta kuti ndati ndikupanga ndi pressurize kuti inuso mukagule chinthu chomwecho inuso mukhale ndi chinthu chomwecho tizito kanika kusangalala ma happy moments munthu kanika kuposta chinthu kuti anthu ndeta atokodera And as I said, in this country muli ma business akulu okuti they are being run by women mulazimai mudziko muno kuti they are doing big things. Koma anthu amaita kukanika kuti apange celebrate my achievement style, my happy moments. For anthu mmayankhula kwambiri. And you always say kuti ndekuti alipo amene akuyenda naye. No. Moyemene wo musiye. And I know kuti this is not I'm not the only person amene ndi complaint mmayankhula kwambiri. And ababa, as I said, this is not the first time. This is not the first time. Atsika nambira kangota ngoposta china chichonse chokuzana kayagula chinthu. Sorry guys. My phone. Yeah? Ingwasi yabo. Sorry. I was talking to someone here. Okay, now I'm back. Ndimanazo kuti anthu pano pamaita kuopa kuti apange celebrate my moments awo. Ifanira anthu mmayankhula kwambiri. Mukuyankhulitsa. Ntsika mmanena zokuti ari iPhone singakhale m'manja mwa virgin. Zugwizana bwanji ngoma virgin ndi iPhone. Atsikana akumaita kuopa kuti aposte zinthu zawo azigulire zinthu. Ifanira anthu mumayankhulitsa. Mumayankhulitsa. And by now you should know women are doing big things. Women are pushing. It's not like kuti mukangoona what you see on social media musamone ngati ndeti moyo wa munthu onse ndeti mukudziwa. And anthu amene mmaona ngati just because mmangondoona pa social media but what I post there then you think you know my whole life. Moyo wanga onse sikuti mukudziwa just because mmandoona pa Facebook. Alright? As I said, sinabwere pano kuti nditaye nthawi olokapya ndikambe zinthu zambirimbiri. Whether musankha kuti mukhulupirire or not is up to you. And there are some people who mangofuna kuyipisa dzina la munthu. And as I said, the way some people were talking about this issue, it was very personal. It was very personal. And learn to research musanapange post zinthu, because you never know what damage you might do to someone's reputation. How can you take chitunzi chakuchigulugulu and make chinkani chachigulugulu choti nkani yegulugulu, guys? So I feel like muzipanga kai research before you post things. Muzifufuza kai kuti nkani ndiona kapena you never know what damage you could do. Pena muntu kaposta chinthu umangoposta, but you don't know the damage that you can do to someone just because of one single post. And that is why I decided to address nkhani.
I don't have a lot of other things to say. But to my fellow ladies who are pushing, keep doing it. And in it, so I'll keep pushing. As I said, guys, search for my business page, Serene Aesthetics. From now onwards, this posters are business younger. Pompa. Kodi muna antu mzuona. And muna mama kundona ude. Anapita kunja Forex anairenga kuti. Ine nimapita kunja fono nimapita kugwira ntchito. As I'm saying, search on that my business page. Muona kuti. And nthawi zonse ndikaposta pa page ya Rita as in the musician. This page that I'm doing live. Ndikaposta ndili kunja. Cross check page ya Serene. Ndimakhala kuti kumene koso. Ndaposta ndili in that country. Ndaposta business. I'm working there. So in msanduze zoti ati forex jani, me I was bringing forex here because I was going out of the country to work. All right, I go out of the country nimagagwira ntchito, I hustle and I bring money back home. So musamone ngaduda ati ine matenga ati misong and mapereka makomenti onoti ati misong ya Malawi. Please don't drag me into politics. As I said, ine sine muntu andali. Sindipanga zandale pamudzipano and sindiyamba anu muntu. And I'm not here kuti tiyambane, but as I said, I'm here kuzangupanga clarify. So, teni, tizitu kulana, and I'm here to encourage my fellow ladies. Let's push. Gambia on these posters at business, and watch out for my next post. I want to encourage my ladies. Omwe, I'm a pusher. Tiadugule, tilimbikitane, my business at hakule, tilimenitane. Kuti antuwa, kawabanga ma speculations, and this just means you guys cannot attack mutori sa ubanga gantu. Alright? It means something is happening. Anyway, I'm leaving this live now. Already. Mamini someone mafuna we uncle. Okay guys, bye.